Anui haimena chi ra hangge, miramme ze tau ze ge anui pau du kela pei rabe pei gu. Leuse du. Anui Zeme lam tew ze wangme. Leine chi ra hangge wang ze peki gene kela pei rabe lei, ze nangnui du chi tau gai de lamui anui peki. Sa mak ze tew tau lak ta ze. Peki gene pei ra lei, ze nangnui du chi tau gai de lamui. Zeme Council Assam, benai Zeme Students Union Assam. Anna Zeme lam gene pei gu, ze miramme ze da. Ngai te pa ma. Leine pei ra, kane anui Zeme. Ngai te pa ma. Laki ma. Ha? Pele ha? Ka bele ma. Bele na ta na. Namse gu mana pa ko. Special announcement. Designated Doctor Ramkoji ya pongcheng. Sabisa Nora.